kutu fai tongo tabok. Norok khorang khnai mangkhana kutu gorda. Fai tongo fai. Baba. Watai kom sudah kutu kayo. Saka. Wah. Oma, tiga bangka. Oh, brem ga maklai lah, brem ga. Kutu nanggoy. Nono kola penungna kola go, buku hayong ka. Naik di pusaka. Oma, naik di pusaka aku deh. Umur, kutu korang kena lo. Busuk. Wah, wah, he turmani. Wah, no logo nang kena lagi. Tahu bikin market itu nok korang kena nang kena. Oh baba, itu turbai mani. Nok buskan sila takut malia. Oyo. Watai kom kutu bisi. Nok korang kena nang kena. Oh jalan aja kupu. €90 itu gorda kelai. Nogni samang khaitong mani kutu kelai kharai na faika godal yakaroi. Tahu buat haja ko kutu naidi nono pungan kaitok naidi he. Oma, mo pray 10-15 minit rumai fai tongo naidi kutu gorda ar tabu kelai tongo wati be bakta no nugui mangkana. Naidi rep supply sai he. Onaidi. Nonang kaisa information renai o video ni bisingtoi thangnai 10 bochor sikango siniri roisa nokhayo ima hakino kuthok laimani bisingtoi prai 7 ta kaisa rumoi o kutho milia boromang hakiyoi ongoi tongkha 7 ta kaisani porebo o borobno jong nugui mango o joraga asuk social media ni jugya plus ase Android phone rogo yago krini bai o footage rogna capture khaibelia tini inrono yago phone tong mabaino punuka tabuksa komongka he phaitongko taklai puila watai tengir mani sekuthobai buska agogoi tumangno no mutairon rogo suridi gam kong tong lena bagai taubo watai bai bakta kuthuk lai tongo
Aro tabok kutu pai tongo naidi nok korang kenai mangkana kutuni korang no nugu mangkana no pungan pai tongo gorda kelai tongo naidi cikun to sanani kogya hai kelai tongo naidi Tika peka pa busu kena oh ma yang do posanang peka no punung nani bagai busuk taito bitong naidi ira tin ni klai phemani naidi nok buskang tila ang sakse sakwalia video phemalia nok buskang te ang nok uklok tise video makachio Nong niyo tay kutuk lai de tong comment kay sa di. Gorda kelai tong waro. Wati bhaibu gorda. Yang ledo. Hello. Tengrang kosakta dako. Iro tahu bo mili ako. Nai di tai sing kelai mani. Iro. Nai di. Wah. Hagya ko tahu bo kelai tunggu. Busuk wana masungka koila bosor wati tino baise wana thaka pa ani mobile janla go bogoitno ja ang khayo side drain halui tongmani ika munus nambaino uro thanga halui tongmani se yang kari familia mobile wati sibragai tui sigi peka kai kutuklai mani bagai kari familia haipung speed ke kari paye janla pai kapaye mobile janla tei bisingma hotong pha umahaino tini bosor pilago wati family se kutubaino datra busuk ang video clip footage isano logo upload fair na gnom ang loge live mak ka tau bo phaitung ko ang no phung nai bagai taitok nai arbo kabang kai wati phaitung o bosta ka berazak o bosta berazak ka tabok bo kutu mili ako tau bo nok korang knai mangkna busuk wati sai gorda dini loge aro phaitung ang nok no phung nai taitok nai Naidi, tahu bo mili ako, nro nugui mangkana, tahu bo mili ako, naidi tahu bo tongko, imo kuplung ongjak naidi kutubai joto bufang belairok laimani, arbo phai tongo watui ni loge kututo kagyano arbo klainani stardongka. Noi nugui mangnai rang poriskar khendro no phungnani chaitok naidi ira klai tong onrok gam khai sini mayang ui tongkhana wati thaibo kupu borob kuthobo kupu ni bagai no sini mayang tongkhana ang tabok kusangmani bagai korang klui tongkha ang kuruk kuksakla kunrok naitong di choyagai kutho taubo phai tongkho wati ni loge gate rok akbai kha naidi kuai phang rok klai jak naidi bai paikha kuai phang ro nugui mangkhana u de bufang
nok kisakai nuhukna ang lo video khaye nok no phunungani chaitoknai tini wate kisa phaimani bisingtui tama parago khoti ongka bunang phunungani chaitoknai nrong nugui mangkhana tabo ang kaisa nok khale ga thangnai o nok khale thangai gam khaine phunungani chaitoknai irang phunungani bagai onek osubida ongkha kai ang oro tabo thangnai nok live tongri krungai tabo bo krug ya khonai di he tabo phai tongkho ang tabo phat chaka kharai thangnai uyang thangai phunungani chaitoknai iro tongoi osubida ngui tongo ang oboni bagai nung play borok klai nang sang klai nyo video clear kete nung ya comment kai sade nai di omai kino piagi thangka kwai ekdom buba badra phose nai di wah rangsa thik kene phaika watei wah pa wana kha askai phaika kuthu wah watei bise makharka BT seklai pinang tung isu sukuro puk keklai bio. Sekarang naik selak kai tung lepas. Tapi ni se. Ngom mana hincap le. Selak baka. Selak tung lepas. Akai drone ko ka bruna. Nai di bro bang ba samung khai tong mani se watei phaimani bisingtei watei asa keseklai yako thota thoni seklai ko kai bodal ro yakare makharka bana kthumang kai jeng nokuna ga kino besai matong laika askeno kuthuk laika engkai oboni porego yogia mobile bacher na bage khare janla ni mobile ro nugui mangkhna mono o janla gano mobile bera jak o mobile bacher na bage khare ma thangka engka jiu abang dura ka eka ur sangnara hi batka sangnara naidi building pura ke matong ka jabe wah bro jeng kau building se kam atun tini se klai pelang ka kharmalia gorda singka da khotong khala khaisu ko hake butai matong lai ka naidi asa kuai protek bosor tai tong mani taklaibo msanani tong mani naidi buba tok suza bukruza ke tok paika paika tok tong ngoi sia jeng makha ka bo betai no asuk kusuk ni nokba bai bukruza ke ir buthe tong bima yang wi tongo waise jeng baskang sopai ke bi thang paika bo tipling iro se tong hla na je thaipong ro baikha kwai ro bai pekha gate ro kak bai ja sini ba gate kakha ini ka bawang sing nang nukulo o de gate ro kak bai ja
tabo sin nogo thangphunung nai no nai dim tiro gate kagoi kha tlo nunggulan koyo kola enggak hindi aya borai supa kha goda imnena halu gitong lai mani jeng mana halu gitong lai mani iro besai ma tong lai kha iro ima kina besai ma tong lai kha ima kina besai ma tong lai kha iro kutu je kebang maka klaijak hingkai oboni poreseng speed ke kharai mobile manai kha hingkai tabok sini nokore kora tuma khoti hongkha ron phunani chaitok nai gate ro jotto kagbai kha le masnam nai tabu tuku gyakho nogoni samung paisu yako nai di serai ro watui ni thintrui klaikna hiye khonani pheleja thintrui bthai mangkho gate ro kagbai kha nai di sini nai di joto gate ro kagbai kha hingkai non phunani chaitok nai di chini chikon sapagor nok bisingo sungcha khang kai nok piaga hingino yang barenda siklai no wati phese jora chanani hisna mani obo jeng tisaya sani ni na tabo wati phaiye nok baba kisa tongmani bai waisi sbai barakha nai di हमारा किचन का हालत ये ऐसा है wah ang logon rokno kutu phaimani oboni 1 minute deka besaka short video phunani chaitok nai rokno naidi mahang tongkha taw khai sadung pakha hingkai tinini bagai asakno logo ang para berai rokno phunung nai bu khoti hongkha para asakno hambai live kereng phaimani bagai naidi yang kisu halat papa naidi joto hakiong paikha nokoreng gaine joto thani rok hingkai yang chin nokore ga tuma khoti ong khakya nai rana 3 pai pela Pura 20 lakh gor jama haike pura ro naidi bel bafangni joto blai tong hane kothabai joto klai pekha naidi waisa bai nufala ice cream phana thangja borop klai jak jimen Why should no sing song I was get pro no sela pura dalam mok laga ke mabza leka terus klai jangka khaba kharmalia mobile bacher na bagar ha what is thaya sang tonga makhar kasle live khayo mur kotha tola songkha why should ke thro no nuya ko tin tin o 2008 dena noyo waise sapta kaisa kuthu o bol khali go kumuya na ang suba hai dong no jib kha kai dong la musui ro ma thi jano tawk ro kopi ro thika hasna khaspu kopi thacha khwa ro tobe ti ro jek sa sa ro khaye kisah pura dongso khaiklang thangka para pun ro bisa selai kha
Engka asokno tinini bagoi tongkha samung rok khairano.